мына жеңгейім жақсы қандай дейді ғой, өзім бір жақсы көремін жеңгем. Ал енді құрметті ағайлар, құрметті барша қонақтар, бүгінгі енді осы ақсерке таза ретіндегі дүбірлі тойға Олегенің 70 жасында бүгінгі Мадиярдың тілашар дүбірлі тойына тойдың аяғына дейін сабырлық сақтап әдемі отырған үшін бүгінгі той иесі Олегенің атынан, Олегенің балдарының, қыздарының, келіндерінің атынан сіздерге көп көп рахмет дейміз. Сіздердің отбасында той болсын, қорыққанда жолдарың болсын, осындай біздің киелі ойыл өңірінде дүбірлі той көп болсын деп қош айтайық. Ал енді рахмет. Ал енді жай болды жамағат, Алладан болсын қанағат, жауыммен жер көгер, батамен ел көгер деп асқай бересің ба? Шалқар ауданынан келген. Аплай берейін ба? Шалқар ауданынан келген құдалға келеді ме дейді? Апа? Сіз асқай бересіз ба бізге? Ма? Қойдың басыңыз көп керек. Жақсы ел мұна. Мана да мені тойлап алдыңыз, жақсы ел мұна. Орама әлде тағы да айтайын, мен жақсы құтты болсын ба. Балдарымның немерелерінің қызығын көре бір. Мен мұна шақырамағын дискалайын деп тұрмын енді мұна. Өлі жүрмей тұрып алмайды дейді мұна. Ақсәкең жүрсе осы жерде думандап жүрер еді. Бейін билеп өлеңін айтып. Енді сәкеңді қалай дискалмайын енді. Аман бол, енді жатқан жер жайлы болсын, балдарымен шапаға тиемесін енді. Ал сәкең үшін бұрын қаламыз. Апа енді тойды құтар болып, мана кетіп қалдың ғой, нұрбасым. Өздерінің басқара аяғы көшіп жүре беріпсіңдер ғой. Атын жаңа қыздым той біткен дейді. Ал апа енді алдық шақыр жай. Құдайына күштірмен қалдық шақыр. Әлі бұл жерде үлкен құдалар. Сәке, сіз дейді. Бұл сіз ғой енді. Мұрттағаны сыйландыр, мұрттағаны имам бар деп түсіндім. Ал. Адайда бір-бірмене қысыр болсын. Қосыңды бер біраз зұлы жөнеге жүрттерге. Ал жақсы енді мынау. Көреке. Сәт ұшылай! Көреке. Салқарлық құда, сіз айрылыңызге баласыз ғой, қалай болды? Бастадыңыз ба, бастадыңыз, қайрылыңызге. Бірақ деген енді жақсы еді ол. Сіздің шашыңыз сыйлап беріп бар ғой. Хан жақсы еді, асқа берекет, ажалға сабыр ет, белгілісің соны қабілет. Көп болыңдар, көл болыңдар, таусылмайтын ол болыңдар. Мына Олекеңнің 70 жасы құтты болсын, деліне саулық тілейміз. Ұрпақтары аман болсын, әумин. Ал енді асқа еріп баға берген, отырамыз, отырамыз, бері атөлікке құмарға. Иығына бүгінгі ақсерке таза өлетінен сәкенің иығына шапан деп бір алғаш мен алып қояйық. Ой, ойлайдың шапан болып бар дейсіз, шал қалқасы бар дейсіз. Қарап кеген дейді ғой, қазір. Ал енді құрметті ағайындар, бүгінгі дүбірлі той қойғыласын, біздің киелі қойылымына дүбірлі той болсын.